Okay, asisipho ize mntana. Mamela ke ntombi, ndizawucela undifundele apha ndithi qala ekuqaleni then ke uyophela apha ekugqibeleni va. Okay. Imihla ngemihla siva ngeenkonzi zequbuliso emakhaya. Maxa wambi sinako ukuziqanda kwangethuba ezi ngozi zingenzeki. Siyazi ukuba abazali emakhaya basoloko beqaphele, kodwa sele kunjalo iphenyazo liyenzeka ingakumbi xa kukho neemveku phakathi kwekhaya. Lingozi zequbuliso ziyehla kungacingelwanga. Nkosi mntana.